Амма килбиэр киинигэр өссө биир тупсаҕай оҥоһуулаах саҥа тутуу үлэҕэ киирдэ. Урбаанньыт Спартак Трофимов саҥа маҕаһыын күлүүһүн уолугар Айысен Трофимовка туттарда. Эдэр урбаанньыт маҕаһыынын аныгылыы маркет оҥорон олохтоохтор сэҥээриилэрин ылла. Айсен Трофимов Новосибирскайдааҕы техническэй университет төрдүс курсун устудьуона. Үөрэҕин кэтэхтэн үөрэнэр. Урбаан эйгэтигэр аҕатын туйаҕын хатаран атыынан, эргиэнинэн дьарыктанар баҕалаах. Мин улахан куоракка үөрэммит буолан, улахан маркеттарга сылдьан, көрөн туох барыта баара үчүгэй баҕайы. Ол иһин барытын бу биһи биир ыйга баар буоллун диэн оҥордубут. Киһи кэлэн барытын биириттэн ыларын гына. Трофимовтар дьиэ кэргэн урбаан эйгэтигэр 2004 сыллаахтан үлэлииллэр. Ыал аҕата Спартак Михайлович аан бастаан оройуон уран тарбахтаахтарын өйөөн, кинилэр оҥоһуктарын дьоҥҥо-сэргэҕэ таһааран быыстапка маҕаһыын үлэлэппитэ. Кэлин Сулус кафены арыйан нэһилиэнньэ биир сөбүлээн сылдьар, сынньанар сирин тэрийэр. Маны таһынан сайыҥҥы туризмҥа араас өҥөнү, ыалдьыттарга мини-гостиница, тутуу матырыйаалынан нэһилиэнньэни хааччыйан, билигин профлиһынан анаан-минээн дьарыктанар. Эдэр ыччаттар уоссанан бизнескэ бу маннык билиҥҥи үйэҕэ сөп түбэһэр үлэни хааччыйар наада диэн саныыбын. Киэҥ-куоҥ саалаах маҕаһыыҥҥа удамыр сыанаҕа бородуукта арааһа, бытовой химия барыта баар. Астынным айан аһа үчүгэй эбит. Аныгы үйэҕэ эппиэттиир маркет оҥорбуттар. Киһи бэйэтин илиитинэн тутан хабан ылар эбит. Үчүгэй баҕайы. Сыаната нормальнай. Уонна була бу бүгүн аһыллыыта буолан киһи наһаа элбэх курдук. А так просто күҥҥэ була үчүгэй бары киһи свободно сылдьан атылаһан тахсыан сөп эбит. Маркет үөрүүлээх аһыллыытыгар эҕэрдэ кэлгэтэ тилиннэ. Эдэр урбаанньыкка үлэтигэр-хамнаһыгар ситиһиилэри баҕардылар. Лия Станиславская, Михаил Мшанов, Саха телевидениетэ, Амма.